ua, kuv yeej ua tshuaj xwb los. Tus neeg tshuaj no, koj yuav ua laij coj los mas niam yuav khawb ncaws tshiab ntshiab, niam yuav xov tooj yuav ub yuav no na, neeg thum yeeb thum tshuaj, tsis tau sij hawm txog caij na. Koj tsis ces npiab lees yog. Nyob zoo hlob. Hello. Nyob zoo na hlob Li Nyug na. Hnub no daim dub tsis muaj dab tsi, nqa pas npias tuaj wb tsoo haus xwb na. Es los ntawm no, los no koj tub nrog koj hawb pas npias na, ho ua kev lom zem. Hlob na, koj tub haus ntej na. Nyob zoo na, hlob. Tej ntuj no mas sov kawg nkaus li, haus tus no rau mas laj siab thiab laj ib ce kawg nkaus na. Ib ntus no koj tub haus tsis tau npias hlob, ntshe haus tsis yeej koj los haus kawg swb xwb. Los zaum no koj tub yuav tham me me txog rau ntawm qhov uas no cim yeeb yuav xov tooj thiab yuav ris tsho zoo zoo rau nas thiab noj luam ib vib vab vab na, thiab yuav tham me me txog qhov no dab tsi no 4 lab no 200 muab rau tus tij laug thiab tus tij na. Ces hais li no koj hlob thiab rau nej tsoom phooj ywg sawv daws no. Haus tsis tau npias ces nrog tsis tau hlob tham pob. Hais no hlob na, txog ntawm qhov uas no hnav ris tsho ua khwm thiab yuav xov tooj ua luam ib vab vab ntawd ces nyob ntawm txoj kev txiav yeeb thiab txoj kev cim yeeb xwb no. Ib leeg muaj ib txoj kev txiav yeeb thiab ib leeg muaj ib txoj kev cim yeeb. Mas tsis paub xyov koj txiav yeeb thiab koj cim yeeb thiab nej teb chaws cim yeeb zoo li cas no hlob na. Mam thiaj cia siab hais tias lwm zaus koj yuav tham hais tias txiav yeeb thiab cim yeeb es nws txiav li cas thiab cim li cas thiab. Es kom peb cov tuaj saib no los, lossis peb cov nyob qub qab no leej twg tsis tau paub los lawv thiaj paub txog qhov tias txiav yeeb thiab cim yeeb es nws ho txiav li cas no na. Mas raws li kuv xav thiab raws li kuv pom mas, raws li qhov kuv paub mas, ntawm tus kwv tij Tsheej Muas no nws coj rhawv lauj yuav ris tsho thiab yuav xov tooj thiab yuav tej ntawd los, qhov yog yuav xov tooj los yom. Mas qhov thib ib mas twb yog no lawv teb chaws twb yog muaj cov teb chaws tim Meskas ib yam nej na, tseem ceeb na. Es lawv hu tias cov lawv pab nyiaj thiab cov lawv xav xav paub tias rhawv lauj nws nyob li cas noj li cas nws cim yeeb li cas na yom. Ces qhov ntawd yuav qhov xov tooj los rau qhov lawv zoo sib tham. Kuv xav mas ib qho qhov ntawd. Mas qhov yuav xov tooj no los kuv xav tias tsis ua cas, qhov yuav xov tooj thiab noj haus thiab siv ntawd xwb nws tsis npaum li cas na yom. Ua neej nyob ces peb yuav muaj qhov noj qhov haus qhov siv xwb. Tab sis peb ua neej nyob ces yog tias tus muaj lawm ces leej twg los yeej yuav khib na. Ces zoo nkaus ib yam li kwv tij Tsheej Muas lawv noj tau li luam luam vab vab thiab noj tau li qab qab li ces tej thaum muaj yeej tsis tshua raug muag thiab los mas. Qhov ntawd yeej tsis hais leej twg los leej twg noj luam luam vab vab li ntawd los yeej tsis tshua, lwm tus ces luag tej yuav khib hais tias tias mus qhov no ces muaj qhov khib li ntawd, nws tsis tshua raug muag, nws tsis tshua zoo saib. Yog tias yus cov nyiaj yus noj yus ces tsis ua cas tab sis no qhov nyiaj no yog qhov nyiaj ib yam li koj cov nyiaj donation cov nyiaj lawv pab xwb ces yus muab noj ces yog ib yog tsis zoo saib ces qhov koj hais no kuj yog thiab. Tab sis kuj yog ib qho hais tias leej twg los yuav noj yuav haus thiab na yom, yuav noj yuav haus thiab yuav siv ces qhov ntawd nws tseem nyob rau txoj kab thiab nyob rau qhov, nyob rau txoj kab thiab nyob rau qhov hais tias haum cai thiab, nws kuj yuav tsis yuav dhau cai npaum li cas thiab los. Ho yog muab xav rau ib yam qhov koj hais mas tej zaum nws yeej ib nyuag khib zog thiab, tab sis yog muab xav rau qhov kom nws haum cai ces ob leeg nyob ces yeej yuav muaj qhov chaw siv, muaj qhov chaw noj ces tej thaum lawv ho noj ib nyuag tau dhau zog los tsis ua cas. Mas kuv xav tias ua neej nyob peb tseem xav kom lawv noj qab thiab noj zoo tshaj, vim tias nej twb nyob rau teb chaws meej lawm, nej niaj hnub noj qab qab na. Es ntawm qhov kwv tij Tsheej Muas thiab Yeeb Tsim lawv tas lawv tiam, lossis hais tias ncaj qha tias Yeeb Tsim no mas yog tas tiam nws, nej twb paub tias nws mus quav yeeb quav tshuaj tau kaum tawm xyoo no yom. Es nws nyuam qhuav kaum tawm xyoo no xyov nws puas laib noj ib pluag qab pluag zoo li lawm. Es nyuam qhuav los noj twb tsis muaj ib ob hlis pluag qab pluag zoo li no hu tias muab piv rau peb teb chaws no mas hu tias ib nyuag tshaj zog xwb twb tsis tau yog zoo zoo thiab. Muab piv rau nej teb chaws tias twb tsis tau npaum li cas li lawm hlob na. Es koj noj luam luam pab pab no kuv cia tas, koj xav luag ces kuv cia xav luag nrog koj lawm thiab hlob. Ces qhov no los kuj yog ib qho tias tsis tshua raug muag ib yam koj hais thiab los mas. Tab sis muab xav qhov tias tseem tsis tau dhau cai ces nws tseem yuav tau thiab mas hlob. Qhov nyuag ris yuav ris tsho ces, yuav ris tsho ces ib yam li yuav xov tooj xwb. Qhov nyuag tias yuav txiav yeeb cim yeeb ces peb ua neej nyob ces tsis tau hais dab tsi ntau no na, kuv muab tham yooj yim no yam li txiav hluas nkauj mas yom, kuv mas tsis tau paub lwm yam lawm, tab sis caiv hluas nkauj na, caiv hluas nkauj txiav hluas nkauj ib yam li yus tus hluas nkauj yus nyiam nyiam thiab nws muaj ib txoj kev hlub es nws thiab yus mus tsis tau lawm, yus mus tsis tau ces nyias mus nyias na. Ces nyias mus nyias, yus tso nyias mus nyias ces qhov yus yuav tso ces, qhov yus yuav tso ces mus tham rau ib tug tshiab xwb na hlob na. Yus tso ces yus mus tham ib tug tshiab yus thiaj tso tau xwb. Yus tham ib tug tshiab ces yus mus nrhiav txoj kev, yus mus nrhiav txoj kev lom zem tshiab na hlob. Yus mus nrhiav txoj kev lom zem tshiab ces yus tsis nco qab txog txoj kev lom zem qub lawm. Ces yav tas los Yeeb Tsim lub neej nyob txom txom nyem na, nyob txom nyem thiab quav yeeb quav tshuaj xwb ces me yeeb me neeg xwb ces twb tsis muaj ib qho dab tsi, twb tsis muaj ib qho dab tsi zoo li hlob. Ces ib no ces yuav ris tsho rau kom nws plig tawv, nws plig tawv ces nws plig tawv ces nws hnov tau tias o, kuv lub neej no, kuv lub neej no zoo nkaus li kuv rov qab los nyob rau saum yaj ceeb tiag tiag lawm lauj, kuv rov qab los ua neej tiag tiag lawm lauj. Ces nws ua qhov nws muaj zog muaj zog muaj zog muaj zog tiag, muaj zog ces ua rau nws txiav txim siab txiav txim siab tiag txiav txim siab tiag txiav txim siab tiag no, nws qhov txhawb zog na hlob na. Mas kuv xav tias qhov ntawd nws kuj zoo thiab, qhov nyuag yuav ris tsho ntawd na. Qhov koj hais tias tsis tau txog caij txog nyoog uas yuav los ua khwv, tsis tau txog caij txog nyoog yuav los cim yeeb no los kuv kuj tsis paub hais thiab. Mas peb ua neej nyob ces ib leeg muaj ib txoj kev txiav, ib leeg muaj ib txoj kev caiv yom. Mas nws twb los txiav thiab twb los cim yeeb li ntawd ces twb ntshai tsam cov nyiaj tsis txaus noj thiab cov nyiaj tsis txaus siv ces yuav rov qab tuaj thov nej ne hlob. Yuav rov qab tuaj thov nej ces kwv tij Tsheej Muas twb muaj YouTube thiab nws tus YouTube los twb nce nce thiab ces lawv sawv daws los lawv kuj xav saib tias Tsheej Muas thiab Rhawv Lauj nkawd niaj hnub ua noj ua haus niaj hnub nyob li cas, txiav yeeb cim yeeb li cas ne. Ces lub sij hawm nkawd txiav yeeb cim yeeb los tej qhov twg zoo thaij los nkawd kuj thaij, tej qhov tsis zoo thaij ces nkawd kuj mus thaij lwm yam coj los tso rau hauv YouTube kom tau me ntsis nyiaj thiab los kab tau me ntsis nyiaj ces nws thiaj tau nyiaj mus pab rau lawv vaj tse thiab thiaj tau nyiaj mus pab rau Yeeb Tsim thiab pob. Es thaum tau nyiaj YouTube ces yus thiaj li yuav muab nyiaj mus pab tau es kawg tias txoj kev khwv noj twb yog khwv noj hauv YouTube xwb ne hlob. Yog qhov no mas yog kev khwv noj khwv haus xwb tsis paub txiav los hlob los, tsis paub txiav thiab tsis paub tham thiab. Ces yog koj yuav tias kom txhob thaij tej ntawd tuaj, txhob thaij coj tso saum YouTube, es kawg twb tsis paub thaij lwm yam ne, koj hais tias thaij dab tsi? Thaij noj haus los nej hais tias noj haus luam luam vab vab thiab. Ho mus thaij pab tib neeg los nej ho hais tias thaij pab tib neeg ces ho muab yus nyiaj yus pab thiab. Es yus tsis tau muaj nyiaj ne hlob, yus tsis tau muaj nyiaj yus muaj pluag siab hlub muaj pluag siab pab los yus txawj thaij tso hauv YouTube los yus mus thaij lawv tom tej los kawg yus tau noj ib qho los yus twb pab rau lawv ib qho los tom tej kom lawv, cov neeg tod lawv txom nyem lawv tau me ntsis noj thiab ne hlob. Ces koj hais tias kom txhob mus thaij li cov tod yuav cas thiab lauj? Koj twb niaj hnub hais rau peb tias kom peb sawv daws hlub peb cov nyob qub qab thiab peb pab peb cov nyob qub qab ces qhov no los mas hlob. Cov neeg muaj ces lawv tsis hlub li ho, cov neeg muaj ces lawv tsis pab, lawv ntshai ntshai yam li nej hais li nej ne. Lawv ntshai yam nej tuaj hais li nej ces lawv tsis quav ntsej li, lawv nyob lawv twj ywm xwb, lawv tsis xav nyiam plaub nyiam ntug tsis nyiam ncauj nyiam lus ces lawv nyob lawv twj ywm xwb. Kawg kwv tij Tsheej Muas no nws muaj pluag siab hlub, nws pluag siab zoo npaum ntawd, Txawm nws txom nyem nws muaj 1000 2000 xwb los nej muab ib qho rau nws xwb los nws twb xav muab ib qho rau cov neeg txom nyem thiab na hlob na. Mas qhov no mas koj yuav tsum zoo siab thiab koj yuav tsum ua tsaug tias no kwv tij Tsiaj Muas ntawd yog ib qho kev hlub, ib qho kev tshua no pob hlob. Thiab kuv hais rau koj hlob na, kwv tij Tsiaj Muas ntawd twb yog tus ncau ntawm kuv mus xwb na hlob na. Ncau ntawm kuv mus xwb ces qhov koj cov ntsiab lus koj hais tias dav dub muaj xya leej tub ces kuv twb xav los nrhiav kom tau xya tus tub txawj thiab xya tus tub txawj tub ntse, ib leeg txawj ib qho ib leeg ua ib qho, ua kom pab tau peb teb chaws Nyab Laj no hlob na. Ces kwv tij Tsiaj Muas twb yog ib tug ntawm kuv ncau ntawm kuv mus no mas hlob. Mas qhov no koj hlob koj yuav tsum zoo siab os, koj yuav tsum zoo siab hais tias koj qhia koj tej txuj ci rau koj tub, koj tub txawm qhia koj tub tej txuj ci tej tswv yim no mus rau lawv ua hlob, qhov no mas yog qhov zoo na. Koj tub mas koj tub tsis txawj tuaj sib cav sib ceg, tsis coj mus lib mus liam nrog tej ua nqaj ua nqug no, tab sis koj tub txawj mus qhia tej khwv noj khwv haus no, koj tub kawm tau koj qhov no na. Koj tub kawm tau koj lub siab loj lub siab dav no. Mas kuv hais no koj hlob koj yuav tsum siab loj siab dav thiab, peb neeg nyob ces nws yeej muaj qhov dab noj dab haus li koj hais xwb mas, tuaj hauv YouTube no ces dab noj dab haus li, peb cov tuaj sib cav sib ceg no los dag li dag xwb no hlob na. Dag li dag sib xeem tswv yim xwb no hlob na. Nej yog mus phab rau xeem tswv yim seb leej twg muaj tswv yim, los kwv tij Tsiaj Muas ntawd yog phab muaj pluaj siab hlub na hlob na, ib leeg muaj ib phab ho. Es nej los yeej yog phab ej, los kwv tij Tsiaj Muas los yeej yog phab ej tib si, nej yeej yog idol, kwv tij Tsiaj Muas los yeej yog idol du lug ho na. Mas qhov no mas yuav tsum zoo siab os hlob, koj tsum zoo siab tias koj qhia koj tej txuj ci los rau koj tub, koj tub tsis txawj ua los koj tub qhia mus rau lawv lawm. Koj tub kawm tau qhov no na hlob na. Koj tub tsis txawj lwm yam tab sis koj tub txawj hlwb os. Koj tub txawj hlwb ces koj tub txawj qhia lawv txoj kev rau lawv ua, kom lawv ua neeg zoo na hlob na. Mas koj yuav tsum ntseeg koj tub thiab mas. Cov ntawd ces twb yog tub txawj tub ntse tawm ntawm koj tub mus xwb os hlob na. Nkag siab li ntawd na. Mas tus ntawd yog ib tug, koj hais tias dav dub xya leej tub lub npe koj muab rau dav dub no ces ntawd tsuas yog ib tug xwb no hlob na, tseem tshuav rau tus tseem yuav tawm tuaj. Ces twb yog tub txawj tub ntse, koj nco ntsoov tias peb lub hom phiaj no mas, peb lub hom phiaj pab rau yus tus kheej, pab rau no neeg ntiaj teb thiab, pab rau yawm txiv pej xeem hauv zej hauv zos thiab, pab rau cov tuaj saib thiab nej hlob na. Hom phiaj zoo xwb mas, hais tias yuav hom phiaj zoo xwb na. Qhov nyias dag noj dag haus thiab qhov nyias tes lo quav thiab lo tej ntawd ces peb tuaj hauv YouTube no ces hais hu tias peb cov nyias dag mam thiab cov nyias social media no ces yeej lawv cem li cas los yeej yog li no hlob na. Qhov nyias koj cem ntawd ces kuv tsis xav li cas thiab, tab sis hais thaum koj hlob koj nkag siab hais tias no kwv tij Tsiaj Muas ntawd tawm ntawm koj tub no mus xwb ces no nws kuj yuav tsis npaum li cas thiab hlob. Tas li ntawd wb rau ib pas thiab tsam no ntev npias tsis tshua qab thiab hlob. No tub rau koj ntawd. Es lwm zaus mam rov qab rau koj tham dua. Ib sij hawm mam li rau koj tham me thiab. Thiab tshuav ib qho hais txog ntawm no, hais txog ntawm no ob kwv tij, ntau ntau ces tham li no xwb mas hlob, lwm zaus mam tham txog ntawm qhov muab nyiaj rau tus tij laug ntawd. Ces ntshe tseg peb zaug mam li hais, mam li hais zaum peb ntawd. Zaum peb hais ntawd ces tej zaum ntshe yuav muaj ib qho yuav haib tsawv thiab na. Mas zaum no ces tsuas tuaj nrog koj tham me me txog li ntawd xwb, xav tsis txog tias yuav tham tau lus ntau tag npaum li no thiab. Twb 10 tawm nas this li ces ntsib koj li no xwb los thiab ntsib nej ib tsoom phooj ywg li no xwb. Thov zam txim qhov nej sawv daws hais tias kom muab hlob cem ub cem no tab sis kuv cem tsis tau na, vim tias cov txuj ci thiab tej koob tej npe no los kuv kawm ntawm hlob los xwb na. Lub koob lub npe dav dub no los thiaj hlob tsa hlob tsim rau kuv xwb ces thov zam txim pub thiab. Qhov kuv cem hlob los kuv tsis paub cem na, tab sis qhov kuv mus qhia qhov hlob qhov tsis yog thiab kuv mus nrog hlob tham pem li nej hnub kuv tham no ces tej zaum tham tau na, es thov nej ho zam txim thiab. Tej zaum twb ua tsis tau raws nej sab xav los nej txhob kub thiab nej txhob xav li cas. Ho nej cov lus nej tuaj cem kuv ces nej yeej meem cem na. Nej txawj cem li cas los nej yeej meem cem, ho nej txawj qhuas li cas los nej yeej meem qhuas. Es kuv hais tseeb tseeb tab meej meej no rau tias lub hauv ntiaj teb no ces kuv yeej tsa hlob ua kuv tus xib hwb na. Kuv yeej tsa hlob ua kuv tus xib hwb thiab hlob ua kuv tus caum. Nws yam kuv tsis nyiam dab tsi los tab sis kuv nyiam hlob lub siab loj lub siab dav na. Tej zaum nej tsis tau paub nej tsis tau pom txawm hlob lub siab loj lub siab dav. Txawm hlob ua qhov no tej zaum kuv tsis paub tias yog thiab tsis yog no los qhov ntawd ces ntiaj teb mam soj ntsuam thiab ntiaj teb mam li saib. Tab sis hais txog hais tias txij thaum kuv xeev thiab kuv feeb meej los txog qhov no tsis tau pom muaj ib tug lub siab loj lub siab dav yam li hlob. Mas yog thaum twg nej pom thiab nej paub txog hlob lub siab loj lub siab dav zoo li cas ces tej zaum nej yuav nkag siab txog kuv lo lus thiab qhov kuv hais li no. Kuj muaj coob coob tus tub txawj tub ntse thiab muaj coob coob tus noj tau hais tau thiab, tab sis kuv ho tsis tshua nyiam lawv kiag, kuv nyiam hlob ces thov nej zaum ib txwm pub na, peb ib leeg muaj ib qho kev nyiam thiab ib leeg muaj ib qho txoj kev kawm. Ces ntawm kuv txawm kuv xeev hlob los txhob xav li cas. Qhov ntawd ces nyob ntawm kuv kheej xwb, nej ho zaum ib txwm pub thiab. Vim tias hlob kuj muaj ntau yam muaj ntau tsav thiab, ho lawv lwm tus los muaj ntau yam ntau tsav thiab, tab sis qhov kuv txiav txim siab hais xeev hlob ces qhov no na, hlob lub siab loj lub siab dav. Ces kuv xeev hlob qhov no, ces thov nej ho zaum ib txwm pub thiab. Kuv muaj dab tsi tsis yog no los nej ho hais qhia kuv thiab. Qhov twg tsis haum nej siab los nej yeej meem comment, nej yeej meem cem kuv na, es kuv zoo siab txais tos nej sawv daws tib si. Es nyob zoo rau nej os.